Дуобакка СССР спордун маастара Борисов Петр Федотович. Бүөккэни аан бастаан дуобакка уһуйбут киһинэн Павлов Капитон Кондратьевич буолар. Петр Нам орто оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан дуобакка республика чемпионатын ылбыта. Салгыы Москваҕа Россия үүнээччилэрин күрэхтэһиитигэр ситиһиилээхтик кыттыбыта. Саратов куоракка үөрэнэ сылдьан Петр сөбүлүүр дьарыгынан дуобатынан күүскэ дьарыктаммыта. СССР спордун маастарын аатын Үөһээ Бүлүү спортсменнарыттан бастакы ылары ситиспитэ. Төрөппүт кыыһа Ася аҕатыгар эрчиллэн үөрэнээччилэргэ саахымакка республика чемпиона буолбута. Ася Азия оҕолоро бастакы международнай күрэхтэһиигэ призер буолан үрдүк үөрүүнү билбитэ. Дьулуура эрчимэ сохтороро. Александр Ороһу нэһилиэгэр Анатолий Яковлевич уонна Мария Пудовна Кузнецовтар дьиэ кэргэннэригэр төрдүс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Свердловскай төрүттээх, киһи тымныыммат эттээх-хааннаах нуучча киһитэ этэ. Ийэтин төрдүнэн Халан Тулааһынтан төрүттээх сэниэлээх дьоннор бааллара биллэр. Саша кыра эрдэҕиттэн сүүрүүлээх-көтүүлээх оонньуулары ордороро, спордунан үһүлүйүһэрэ, нэһилиэгин, улууһун иһигэр ыытыллар күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттара. 1996 сыллаахха СГУ физкультурнай отделениетыгар туттарсан киирэн, этин-сиинин ылсан туран сайыннарбыта. Үөрэнэр кэмигэр мас тардыһыытынан дьарыктаммыта. Тренер Дегтярев салалтатынан бу көрүн Ымпыгын-чымпыгын баһылаан, араас күрэхтэһиилэргэ аата-суола биллэн барбыта. Көрөөччүлэр курбуу курдук уҥуохтаах, муоска таҕыстаҕына былчыҥнара иҥиирдэрэ оонньуу сылдьар бааһынай уолу сэргии эҕэрдэлии көрсөр буолбуттара. Буолумуна даҕаны Саша тардыспыт 68 уонна 74 киилэ ыйааһыннарыгар Раллааны тардыбыта. Кини иннинэ аҥаардастыы аатыра сылдьыбыт аптарытыаттар сүүрбэлээх тоһоҕолору кум-хам баайталаан кэбиһэр тарбахтар ыыппат ытарчалыы ылар күүстэрин тулуйбакка, торуоннарын туран биэрэргэ күһэллибиттэрэ. 2002 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт көҥүл тустууга Россия чемпионатыгар Александр уонна кини чугас доҕоро Николай Дьяконов мас тардыһыытыгар Кавказ уолаттарын тургутан көрбүттэрэ. Хотойдор былдьаһыы-былдьаһа тардыстаан баран кыайбатахтара. Уолларын туһунан үөрэммит Ороһу оскуолатын учууталлара маннык ахталлар: Саша оскуолаҕа боруогун атыллыаҕыттан бэйэтин наар үчүгэй өртүттэн көрдөрбүтэ. Кини кыра эрдэҕиттэн үөрэххэ дьаныардаах буолан наар 4-5 сынаҕа үөрэммитэ. Биир да күрэхтэһии, концерт кинитэ суох барбата. Саша куруук саҥаны билэргэ дьулуһара. Саша оскуоланы бүтэрэр кэнники икки сылыгар этнопедагогическай хайысхалаах кылааска үөрэммитэ. Оскуолаҕа ыытыллар бары куоталаһыыларга, спортивнай сылларга кини спордунан дьарыктанарын күүһүрдүбүтэ. Баскетболга, волейболга олус үчүгэйдик оонньуура. Оҕолор кинини таптаан Кузя ааттыыллара. Оскуоланы бүтэрэр сылыгар үрдүк үөрэххэ киириэхтээхпин диэн ылсан үөрэммитэ, ЕПИ физкультурнай салаатыгар ситиһиилээхтик туттарсан киирбитин бары үөрбүппүт. Билигин биһиги Сашабыт биһиги ортобутугар суох, кини кылгас гынан баран чаҕылхай олоҕу олорон ааста. Саша ыраас дууһата, истиҥ мичээрэ, эйэҕэс сыһыана бииргэ үөскээбит доҕотторугар, үөрэппит учууталларыгар, биир дойдулаахтарыгар хаһан да умнуллуо суоҕа. Умнуллубат учуутал Ксения Власьева ахтыытыттан Сэрии сылларын уонна сэрии кэннинээҕи көлүөнэ ыччаты Ороһуга ааҕарга, суруйарга үөрэппит учууталбыт Васильев Капитон Николаевич буолар. Тыыннааҕа буоллар, быйылгы үөрэх дьылыгар 80 сааһын туолуох этэ. Кини 1915 сыллаахха Кэнтиккэ төрөөбүт. Улахан эдьиийэ Настааччыйа Ороһуга Ушатов Егор Иванович диэн аатырбыт мас ууһугар кэргэн тахсан дьиэ кэргэнинэн көһөн кэлбиттэр уонна устунан олохсуйбуттар. Ньохчоҕор этэ, үөрүммүт эрэ киһи, дьону кытта тэҥ курдук сылдьыам этэ диэн, үөрэҕи батыспыта, күүстээх илии үлэтинэн дьарыктанар кыаҕа суоҕа. Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрээт 22 сааһыттан учууталлаабыта. Кылгас кэмҥэ Намҥа, Тамалакааҥҥа үлэлии сылдьыбыт. Ороһу оскуолатыгар наар бэлэмнэнии, Бастакы кылаастарга үөрэтэрэ. Кини үөрэппит оҕолоро ааҕар, суоттуур буолан үөрэх сылын бастакы аҥарын түмүктүүллэрэ. Иккилии кылааһы биирдэ үөрэтэрэ. Билигин санаатахха, инбэлиит киһиэхэ улахан түбүктээх үлэ эбит. Тэтэрээти, учебнигы, паартаны ыраастык тутары ирдиирэ, бэрэбиэркэлиирэ. Чистописание уруогар кыһаллан-мүһэллэн суруйбут үлэбитигэр үс сыананы ылан хомойорбут. Кини үөрэппит оҕолоро үксүлэрэ үчүгэй буочардаах буолааччылар. Үчүгэйдик уруһуйдуура, Суоту уон тарбахпыт иһинэн биллэхпитинэ баһыыба, биир да буукубаны билбэт дьон оскуолаҕа киирэрбит. Онтон Капитон Николаевич үөрэтэн, Саҥа дьылга ааҕар, суруйар буолбуппут. Үөрэххэ баҕа диэн күтүр улахан этэ. Уһун сыллаах үлэтин түмүгүнэн букубаар суруйбута да, бэчээттэммэтэҕэ. Хоҥор тастаах уопсай тэтэрээккэ суруллубутун көрөр этибит. Бэйэтин санаатын суруйан хаалларбыт кумаахылара Ороһу нэһилиэгин музейыгар сыталлар. Киһи быһыытынан эмиэ кэрэ киһи этэ. Тулаайах хаалбыт бырааттарын, балыстарын үөрэттэрбитэ. Васильев Николай Егоровиһы советскай, партийнай хаһаайыстыбаннай үлэһити СССР бэһис ыҥырыылаах Үрдүкү Сэбиэтин депутатын, союзнай суолталаах пенсионеры Ушатов Иннокентий Егоровиһы, Амакинскай экспедиция геологын Кардашеева Ксения Афанасьевнаны медсиэстэрэни Сэрии сылларыгар ийэтин, эдьиийдэрин тулаайах оҕолорунаан сэттэ киһини учуутал хамнаһыгар иитэн олорбут. Кини үлэтэ оччотооҕу кэминэн сөптөөхтүк сыаналаммыта. 1939 сыллаахха культурнай фронт ударнига, 1945 сыллаахха үлэҕэ килбиэнин иһин 1951 сыллаахха «За трудовое отличие» мэдээллэрдээх. 1957 сыллаахха Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун Бочуотунай грамотатынан 1957 сыллаахха оройуон Бочуотун дуоскатыгар тахсыбыта. Биһиги көлүөнэ бастакы учууталбытын умнубаппыт, истиҥ, иһирэх тылынан ыччаттарбытыгар кэпсиибит, оҕолоро аатын үйэтитиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Иванов Макар Григорьевич 1922 сыллаахха балаҕан ыйын ахсыс күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгэр дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Ороһу оскуолатын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн баран, Бүлүү куоратыгар педучилищеҕа киирэр. Училищены бүтэрэр сылыгар сэрии саҕаламмыт. Элбэх буолан сэриигэ барарга тылланан сайабылыанньа биэрбиттэрин Макары хараҕынан сыыйбыттар. Үөрэҕин бүтэрэн баран, оройуонугар Намҥа, Мэйиккэ, Кырыкыйга, Хороҕо, Далырга учууталынан, оскуола сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. 1967 сылтан Тамалакааҥҥа олохсуйан, дьиэ-уот тэринэн пенсияҕа тахсыар диэри учууталлаабыта. Кини бастыҥ пропагандист, дуоматчыт, балыксыт, булчут этэ. Дьиэтигэр баай библиотекалааҕа, онтон дьон бары туһаналлара. 1941-45 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитигэр килбиэннээх үлэтин иһин медалынан, элбэх бочуотунай грамоталарынан наҕараадаламмыта. Кини олоҕун билигин үс учуутал кыыһа, уола, элбэх сиэннэрэ салгыыллар. Детсад Сивцева Тамара Ивановна ахтыытыттан Аҕа дойду сэриитэ бүппүтүн кэннэ 1947 сылга Кустук колхозка аан бастаан оҕо дьааһылата тэриллибитэ. Үлэһиттэринэн Гольдерова Евдокия Ксенофонтовна, Огдооччуйа, Накытова Анисия Хартоновна буолбуттара. 1963 сыллаахха Ульяна Семеновна Лазарева сельсоветка председателинэн олордоҕуна, 25 миэстэлээх детсад аһыллыбыта. Сэбиэдиссэйинэн Фокинова Евдокия Григорьевна 1969-71 сылларга Афонина Светлана Николаевна 1971-88 сылларга Сивцева Тамара Ивановна 1988-92 сылларга Руфова Варвара Андреевна, Власева Александра Самсоновна үлэлээбиттэрэ. 1992 сылтан Дордосова Лена Владимировна үлэлии сылдьар. 1984 сыллаахха детсадка анаан бастакы корпуһун, 1986 сыллаахха иккис корпуһун оччотооҕу салайааччылар Бырдакаров, Егоров туттарбыттара. 1970 сылтан сэбиэдиссэй Афонина Светлана Николаевна этэ. Оҕо иитиитигэр үтүө суобастаахтык үлэлээн, төрөппүттэр махталларын ылбыттара иитээччилэр: Григорьева, Соломова, Аммосова, Иванова, Власьева өр сылларга үлэлээн ааспыт минньигэс астаах повардар Васильева, Прокопьева, Туманова, Иванова. Мэлдьи ийэлии истиҥ эбээлии эйэҕэс сыһыаннаах нянялар Ушницкая, Васильева, Хамарова, Семенова, Кузнецова, Корнилова, Осипова, Игнатьева. Биһиги көлүөнэни кытта үлэлээбит эдэр кыргыттарбыт Музафарова Агния, Туралысова Катя билигин да оҕолору кытта үлэлии сылдьалларыттан үөрэбит. Детсад 12 чаастаах үлэҕэ көспүтүгэр эргэ дьиэни көһөрөн аҕалан төрөппүттэр көмөлөрүнэн кухня, прачка дьиэлэри туппуппут. Оһоҕун кирпииччэтин бэйэбит үктээн, таһан туттарбыппыт. Нэһилиэккэ ыытыллар мероприятиеларга, субботниктарга көхтөөхтүк кыттарбыт. Октябрьскай революция 70 сылын көрсөр тэрилтэлэр күрэхтэһиилэригэр бастакы миэстэни ылбыппыт. Юбилейы көрсө сүөһү аһылыгын бэлэмигэр 15 тонна үрдүк качестволаах оту оттоон туттарбыппыт. Теплица үлэтигэр, оҕуруокка, ыанньыксыты солбуйууга, дулҕа кырбааһыныгар детсад коллектива төһүү күүс буолара. Ким да үлэттэн туора турбата. Бары күргүөмүнэн күлэ-үөрэ үлэлиирбит. Маҕаһыын 1930 сыллардаахха Кустукка Мойоһо дьиэтигэр Балаҕаннаахтан төрүттээх Алексеев Захар диэн киһи маҕаһыын аһан үлэлэппитэ. Кэлин Гольдеров Михаил, Жандорусов Иннокентий, Васильев Егор, Осипов Роман, Иванов Михаил, Иванова Надежда, Ильин Савва үлэлээбиттэрэ. 1908 сыл атырдьах ыйын бүтэһигин эргин хорон лаппытыгар атыыһыттыы олорон эмискэ саа эстэринии уруһуга кэлэн Ильин Савва Николаевичтан маҕаһыын табаарын тутабын. Урут үлэлээбит маҕаһыыннарбар холоотоххо, оройуон үрдүнэн тарбахха баттанар биллэр үчүгэй оҥоһуулаах, сырдык киэҥ түннүктэрдээх саҥатык лаппыга кэлбиппиттэн испэр үөрэбин. Савва Николаевич иннигэр Ороһу маҕаныытыттан маҥаас киһитэ Михаил Львович Саввинов, Намтан Петр, Үөһээ Бүлүүттэн кэргэннии Поповтар үллээн сылдьыбыттарын истибитим. Өр бириэмэҕэ туох да итэҕэһэ суох Иванов үллээбит. Мин бастакы үөрэнээччибинэн Харарбахова Розалия этэ, ол кэнниттэн 4 сыл ордук соҕотоҕун үллээбитим Кэннэ кэргэмминээн Руфа Мария Терентьевналыын биригээдэнэн үлэ систематыгар киирэн үлэни салҕаабыппыт. Ороһуга бастаан кэлэрбэр соҕотох маҕаһыыны кытта биир ампаар ыскалаах баара. Пилорамаҕа мас таһааттаран булуус, икки-үс ыскалаат туттаран, бүтэй олбуорга үлэлиири ситиспитим. Икки маҕаһыын бэкээринэ үлэһиттэрэ түмсэн олус көхтөөхтүк үлэлиирбит. Ордук үчүгэйдик промпроварга Никифорова, Васильева, продуктаҕа Руфова, Алексеева, Прокопьева, бэкээринэттэн Чаҕылысова, Юргина, Мухоплева, кэргэнэ Варфоломеев, Прокопьев. Үлэлиир бириэмэбэр уонча киһилээх иллээх коллектив тэрилтэнэн биллэрэ. Үлэбин үрдүктүк сыаналаан 36 сааспар Советскай потребительскай кооперация туйгуна знагын уонна Ленин төрөөбүт 100 сылыгар анаммыт медалынан наҕараадаламмытым. Ол барыта бииргэ үлэлээбит эйэлээх коллективым барыларын ситиһиитинэн ааҕан, билигин астына сыаналаан ахта саныы сылдьабын. Онтон кэргэним Терентьевна атыыһытынан 16 сыл тохтоло суох үлэлиир кэмигэр саҥа маҕаһыыны элбэхтик туруорсан, тутуутугар эт илиитинэн үлэлэһэн билиҥҥи маҕаһыын дьиэтин үлэҕэ киллэрэн баран пенсияҕа тахсыбыта. Остуорастар Матрена, Татьяна биир да сыл тохтоло суох отуччалыы сыл үлэлээн пенсияҕа тахсыбыттара. Баабыскаһыттар 34 сылга дылы оҕолонор дьахтар дьиэҕэ төрүүр этэ. Оҕо көтөҕөөччүлэри ыҥыраллара, итинник дьарыктаах айыыһыт аанньаллар орто дойдуга олорон ааспыттара. Кинилэр дьиэҕэ киирэн наҕыл куоластарынан саҥаран-иҥэрэн уоту отто алгыы-алгыы үөһэ үрдүк айыылартан үҥэн-сүктэн көрдөһөн, оҕолонооччуну имэрийэн уоскутан бардахтарына, ийэ барахсан этэҥҥэ оҕолоноро, саҥа киһи күөх окко түһэн ытаан эһиэнньэхтэммитинэн барара. Дьон кэпсээнигэр хаалбыт оҕо көтөҕөөччүлэр Кустукка Аана эмээхсин Анна Мыкычанова, Саҥа олоххо Григорьева Мария Васильевна Дыгыс ойоҕо Будищева Ирина сотуой буолаллара. Кинилэр илиилэриттэн биир да ийэ өлбөтөх, ол курдук сымнаҕас илиилээхтэр эбит. Араастык оҕоннор ийэ ханна барыай, сотуой эмээхсин дьарыга оҕолоругар, сиэннэригэр кытта бэрилиннэ. Соҕотох кыыһа Будищева Мария медсестра этэ, сиэнэ Егоров Михаил Михайлович улуус хирург бырааһа, кини кэргэнэ Римма медсестра. Баабыскаһыт Анна Биһиги ороһубутугар 81 саастаах ытык кырдьаҕас, үлэ ветерана Мыкчанова Мария Егоровна олорор. Мария Егоровна 1920 сыллаахха төрөөбүтэ. 1930 сыллаахха уон сааһыгар Ороһуга оскуола аһыллыбытыгар бастакы кылааска үөрэнэ киирбит. Түөрт кылааһы бүтэрбит ийэтэ оҕо көтөҕөөччү буолан салгыы үөрэммэтэх. Дьиэһиттээбит, 1936 сыллаахха улахан дьон үөрэтэр биир ыйдаах курска үөрэммит. Итиэннэ Кустукка улахан дьону ааҕарга-суруйарга үөрэппит. Кылааска 15-16 киһи үөрэнэн көҕүл ааҕар-суруйар буолбуттар. Мария Егоровна сэрии иннинэ нолуок агенынан үлэлээбитэ. Холкуоска араас үлэҕэ 18 сыл кэлин интернакка 11 сыл үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта. Мария Егоровна билигин да быар куустан олоруон сөбүлээбэт, дьиэ ис-тас үлэтигэр күүһэ кыайарынан көмөлөһө олорор. Кини ийэтэ Анна Алексеевна Мыкшанова сэрии иннинэ отутус сылларга оҕо төрөөччү баабыскаһыт эбит. Тамалкаанынан, саҥа олоҕунан, кустугунан ыҥырыкка сылдьан оҕо көтөҕөрө. Кини көтөхпүт дьахталларыттан ким да өлбөтөҕө, хаана барбатаҕа. Талыыбыт киирэн уот абытыкайгас да сырыттарбыт, Аана эмээхсин киирэн имэрийэн-томоруйан бардаҕына, ыарыыбыт мүлүйэргэ дылы буолара, диэн ийэтэ ахтарын кэпсиир Мария Егоровна. Оҕо төрөөтөҕүнэ Аанаҕа үс-түөрт метр ырбаахыны таҥаһы арыылаах алаадьыны суругун эт, маҥан былаат биэрэллэрэ эбит. Кини төрөппүт оҕолоруттан билигин Николаева Евдокия Михайловна баар. Кэлин сэрии буолуон аҕай иннинэ Кустукка Маркова диэн акушерка кэлбит, онтон ыла Аана эбээ оҕото көтөхпөт буолбут. Аана кэргэнинээн Дьөгүөрдүүн алтыс оҕоломмуттарыттан аҕыссыһа киһи буолбут. Аана 1979 сыллаахха 97 сааһыгар өлбүт. Кинилэр улахан уоллара Дмитрий Егорович Мыкычанов Улахан Миитэрэй Ороһуга маҥнайгы үрдүк үөрэхтээх киһи. Үөһээ Бүлүү пансиоҥҥа олорон үөрэммит, онтон салгыы Дьокуускайга Москваҕа үөрэнэн Тимирязевскай академияны бүтэрбит, үс үрдүк үөрэхтээх эбит. Исидор Бараховы кытта бииргэ үөрэнэ сылдьыбыт, академияны бүтэрэн баран Дьокуускайга рабфакка директорынан, Бүлүүгэ холкуос секция председателинэн үлэлээбит. Кэлин Уус Алдаҥҥа ыал буолан олорбут, түөрт оҕоломмут. Медпункт. Ороһуга аан бастаан Кулкус холкуоска Осипов Роман дьиэтигэр 1904 сыллаахха оҕолонор дьиэ арыллыбыта. Акушерканнан Ибрагимова Маруся диэн нуучча кыыһа үлэлээбитэ. Кини кэннэ 1904 сылга дылы Жирков Илларион Илларионович фельдшердээбитэ. Медпуунка саҥа олох холкуос Малахиевтар дьиэлэригэр көспүтэ. Атахха турар Лысов Егор, Николаев Иван Уһун Уйбаан дьиэлэригэр эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Аналлаах балыыһа дьиэтэ суох буолан, киэҥ дьиэлээх ыалларга көһө сылдьан үлэлииргэ күһэллэрэ. Хапчырга 1947 сылтан медпункт дьиэтин аһыллан Павлова Калиста Семеновна фельдшеринэн, Николаева Федора Спиридоновна санитарканан үлэлээбиттэрэ. 1905 сылга участковай балыыһа буолбута, враһынан, фельдшеринэн элбэх киһи үлэлээбитэ. Бастакы врач Петров диэн учуутал этэ. Кинилиин фельдшер Алексеева Елизавета Степановна, акушерканан Данилова Клавдия Григорьевна, Николаева Лилия Вениаминовна уонна да атыттар үтүө суобастаахтык үлэлээбиттэрэ. Ол саҕана туберкулез, трахома, глисты сыгыннаах ыарыылар, куор скарлатин ис сыстыганнаах ыарыылара олус элбэхтэрэ. Эмчиттэр араас өрүттээх эмтиир дьигиирдэрэ ырааһырар, үлэлии ыыталлара. Дьиэни ынах сааҕынан сыбыыра тохтотон буорунан сыбыыр буолбуттара. Нэһилиэнньэҕэ быты, былахыны, кулаахыны суох оҥорорго өйдөтөр үлэни ыыппыттара. Дьахтар дьиэҕэ төрөөһүнэ 100% суох оҥоһуллубута. Ороһу күөлэ уолан, иһэр уут суох буолан 10 куойахлаах участковай балыыһаны 1958 сыллаахха Тамалкааҥҥа туппуттара. Ороһуга медпункт хаалбыта, онно Данилова акушерканнан, Александрова санитарканнан 1967 сылга дылы үлэлээбиттэрэ. 1967 сылтан фельдшер Саняхова Муза Васильевна, медпункт сэбиэдиссэйинэн мин Васильева. Пенсияҕа тахсыахпар дылы акушерканан үлэлээбиппит. Биһиги үлэлиир кэммитигэр санитарканан Иванова Евдокия Ивановна, Комиссарова Прасковья Васильевна, Васильева Тамара Игнатьевна эргэ дьиэни оһоҕун сылаастык оттон, сууйан-сотон, уончалыы ыарыһаҕы оҕолонооччуну көрөн, аһатан, уһуннук ис сүрэҕиттэн кыһаллан Иванова Евдокия Ивановна угаарынна үлэлээбитэ. Кып-кыра хамнаска өрөбүлэ суох, оннооҕор аһылыгы кыайан аҕалбат төрөөччүлэригэр дьиэттэн ас аҕала, кэлин 5 Куойахламмыппытын кэннэ медсестра штатын көрүнэн Саввина Мария Алексеевна, Осипова Мария Никитична үлэлээбиттэрэ. Үлэлии кэммитигэр общественнай үлэҕэ самодеятельскай субботниктарга активнайдык кыттар этибит. Врач Клава Маша Никонова ахтыытыттан Биһиги нэһилиэккэ уос номоҕор киирбит, эйэҕэс сыһыанынан дьон убаастабылын ылбыт Данилова Клавдия Григорьевна туһунан кырдьаҕастар, билэр дьоннор олус истиҥник ахталлар. Тетерина Данилова Клавдия Григорьевна 1926 сыллаахха муус устар алтыс күнүгэр төрөөбүт. Кини ийэтэ Анна Григорьевна, аҕата Тетерин Григорий Александрович. Кинилэр Кировскай уобалас Пижанскай оройуонун Коковка дэриэбинэтигэр олорбуттар. Бииргэ төрөөбүттэр биэстэр. Улаханнара Клавдия Григорьевна, аҕалара 1937 сыллаахха коммуна председателинэн үлэлии сылдьан репрессияҕа түбэһэн хаайыыга киирбит. Ол кэнниттэн сэриигэ баран сураҕа суох сүппүт. Клавдия ийэтэ соҕотоҕун 5 оҕону ииппитэ. Кинилэр кыамматтара, бэрт буолан саамай улахан оҕото Клава эрэ оскуоланы бүтэрбит. Балыстара кэтэр атахтарын таҥаһа суох буолан кыһыны быһа дьиэҕэ олороллоро үһү. Эдьиийдэрэ Клава кэллэҕинэ хаатыҥкатын уларсан, уочаратынан таһырдьа тахсан салгын сиэн киирэллэр эбит. Анна Григорьевна оҕолорун сайаҕас санаалаах, үлэһит, чиэһинэй, суобастаах дьон гына иитэлээбит. Клава сэттис кылааһын туйгуннук бүтэрэн баран, Советскай куоракка медицинскэй, фельдшер-акушер техникумҥа үөрэнэн, 1946 сыллаахха бүтэрбит уонна Саха сиригэр ананан аан бастаан Амма улууһун Саһыл Сыһыы дэриэбинэтигэр үлэтин саҕалаабыт. Онтон Дүллүкүгэ, Ороһуга акушерканнан уонна фельдшеринэн үлэлээбитэ. 1947 сыллаахха олунньу бастакы күнүгэр Данилов Адам Даниловичтыын ыал буолбуттара. Үлэтигэр сүрдээх бэриниилээх, кыһалымтыа этэ. Элбэх киһини өлөр өлүүттэн өрүһүйбүтэ. Мин ийэм Екатерина Федотовна Борисова кыра эрдэҕинэ ыараханнык ыалдьан өлө сыыспытыгар врач Клава быыһаабытын туһунан эбээм куруук махтанарын, ахтарын туһунан ийэм кэпсээбитэ. Клавдия Григорьевна Адам Даниловичтыын 10 оҕоломмуттарыттан сэттэ уол өлөн, үс эрэ кыыстаах хаалбыттара. Оруобуна олорбуттара 30 сыллара буолар күнүгэр Краснодарскай кыраай Усть-Лабинскай оройуонун Суворовскай дэриэбинэтигэр олорон баара-суоҕа 49 саастааҕар суох буолаахтаабыта. Кини Саха сирин иккис дойду оҥостон, 25 сыл үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. РСФСР доруобуйатын харыстабылын туйгуна буолбута. Бииргэ олорбут, үлэлээбит дьоно кинини билиҥҥэ диэри олус истиҥник ахталлар, саныыллар. Биһиги луохтуурбут Осипова Марфа Александровна Иван Докторов ахтыытыттан Мин кэпсиэхтээх киһим олоххо дьиҥ-чахчы бэриниилээхтик, кими да күөмчүлээбэккэ, биир тэҥник сыаналыырга кыра сааһыттан такайыллан иитиллибитэ. Кини Якутскайдааҕы медучилищены бүтэрэн кэлээт хас да нэһилиэккэ үлэлээн баран Ороһуга фельдшердээбитэ. Кини ыарыһахха олус болҕомтолооҕо. Медицинаҕа салгыы үөрэнэн төрөөбүт норуотугар туһалаах киһи буолардыы тэринэн врач үөрэҕэр киирбитэ. Онно студент көрдөөх-нардаах кырыымчык олоҕун амсайбыта. Үөрэҕин бүтэрэн баран, төрөөбүт дойдутуттан ордорон, Ороһу нэһилиэгэр иккистээн эргиллэн кэлэн, бааччы дьиэ-уот тэринэн үлэлии-хамсыы сырыттаҕа. Ааспыт дьылтан балыыһа саҥа куорпуһугар киирэннэр саҥалыы үлэлииргэ былаан элбэх. Ону толоруохха, ситэриэххэ, төрдүгэр тиэрдиэххэ диэтэххэ үгүс сыра-сылба эрэйиллэр. Билигин Осипова Марфа Александровна салайар Ороһутааҕы участковай балыыһа нэһилиэнньэ убаастабылын ылла. Почта, АТС Ороһу нэһилиэгэр өр сылларга Намтан аҕалан почталанан олорбута. Онтон 1967 сыллаахха нэһилиэк туспа почталаммыта. Начальнигынан Антонов Митрофан Семенович 1971 сылга дылы үлэлээбитэ. Кини кэнниттэн, билиҥҥэ дылы начальнигынан Няникова Мария Васильевна үлэлиир. Почтаҕа араас сылларга телеграфиһынан, почтальонунан үлэлээбиттэрэ: Осипов, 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 Андреева, Борисова. 1988 сылтан бөһөн точкалаах АТС үлэлиир. 2003 сылтан 100 точкалаах буолла. АТС-ка Адамов Николай үтүө суобастаахтык үлэлиир. Үлэ киһини киэргэтэр, дьиэ кэргэн норуот биһигэ. Сэмэн Руфов ахтыытыттан. Биһиги оҕо эрдэхпитинэ Куолдьаман диэн колхоһу тэрийсибит, нэһилиэги салайсыбыт киһи аатырар этэ. Кыра үөрэхтээх буолан баран, төбөтө үчүгэйдик буһарар буолан советскай партийнай хаһаайыстыбаннай үлэһит буолан үүнэн тахсыбыта. Кэлин Сунтаарга райисполком председателэ, алмааһы көрдөөччүлэр салалталарын биир тутаах үлэһитэ буолбута. Сэрии саҕана тыылга үлэни үчүгэйдик тэрийбит, Оройуон салайааччытын быһыытынан Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденынан наҕараадаламмыта. Кини төрөөбүтэ, иитиллибитэ эмиэ кэрэхсэбиллээх. Николаев Испирдиэн, Уһун Испирдиэн диэн наһаа баайа суох эрээри кыанар өйдөөх киһи Ороһуга кинээстээн олорбута. Кини хамначчытыгар сыылынай дьэбириэй Исаак Гольдман Белоруссияттан, Могилев куораттан төрүттээх киһи оҕо оҥорон кэбиспит. Абрам Гольдман харса суох бырайыактардаах киһи этэ. Ороһуга кини үлэлиирин саҕана «Саҥа олох» колхоз бастакы сылларыгар барааны кытта иитэ сылдьыбыттара, ол гынан баран барыыһа суоҕун иһин эспиттэр этэ. 1935 сыллаах күһүн оскуолаҕа бастаан киирэрбитигэр ол барааннар хаһааларын көрөр этибит. Аны сибиинньэ иитиитин эмиэ итиннэ бастаан саҕалаабыттара. Нэгэдьээккэ бэрт хойукку сылларга диэри сибиинньэ фермата баара. Өссө Саха сиригэр куурусса иитиитин саҕалаабыт киһинэн биллэр. Уһун кэмҥэ балык харыстабылын инспекторынан үлэлээбитэ. 1927 сыллаахха Александрова Христина Ивановналыын холбоһон биэс оҕолоноллор. Улахан кыыс Анфиса Абрамовна быраас, кини кэргэнэ Виктор Николаевич байыаннай быраас, Владивостокка олороллор, үс оҕолоохтор. Иккис кыыс Раиса Абрамовна учуонай идэтинэн зоотехник. 1957 сыллаахха хайыһарга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирсибитэ. Бастакы разрядтаах хайыһардьыт. Велосипедист бэрдэ, хаста да чемпионнаабыт. Слалом курдук спорт уустук көрүҥэр бэйэтин холоммут. Кэргэнэ Сэһэн Ардьакыаптаан Сыдьааннаах Иван Иванович Аржаков, идэтинэн инженер-механик, Россия персональнай пенсионера, икки оҕолоохтор. Үс оҕо Анатолий Абрамович, Ил Түмэн депутата, инвестицияҕа, экономикаҕа комитет бэрэссэдээтэлэ. 2001 сыллаахха философия уонна менеджмент доктора буолбут. Аан дойдутааҕы таһымнаах лектор, икки кыыс оҕолоох. Төрдүс оҕо Агния Абрамовна Иркутскай куоракка омук тылын институтун бүтэрбитэ. Университекка уонна тыа хаһаайыстыбатын техникумугар омук тылын үөрэтэр. Дьахтар хамсааһынын активнай кыттыылааҕа, билиилээх мелодист, ырыаһыт Аркадий Алексеев кэргэнэ, икки уоллаахтар. Бэһис оҕо Альбина Абрамовна, Мирнэйдээҕи политехническай институт ректора, филологическай наука кандидата, Мирнэй куорат Государственнай мунньаҕын депутата, уол оҕолоох. Онон Абрам Спиридонович оҕолоро Саха сирин биир киэн туттар дьиэ кэргэннэрин быһыытынан биллэллэр.